Zdarza się, kochani, zdarza się, choć bardzo rzadko, że dostajemy jakiś samochód jako pierwsi. Jako pierwsi możemy go przetestować. I tego samochodu czasami nawet jeszcze nie ma na polskim rynku, dlatego bierzemy go aus Deutschland. Lexus NX. I to w wersji takiej, jaką chcieliście zobaczyć. 450h+, czyli plug-in. No dobra, ale zanim zaczniemy, to się najpierw podepniemy, żebyśmy mieli na maksa naładowaną baterię. To chyba nie z tej strony, z tej strony. O, jest? Jest, proszę bardzo. Ustandaryzowane wejście Type 1. Bardzo dobrze. A drugie bardzo dobrze jest takie, że to jest bardzo długi kabel. Łącznie ma, kurde, z 7 metrów. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 metrów. W związku z czym nawet jak zaparkujecie przodem, tyłem, bokiem, na ukos, na dachu, to i tak sięgniecie z gniazdka. Ile trwa czas ładowania? To jest ładowareczka, która ma 3,3 kWh. Bateria ma aż 18,1 kWh w tym przypadku. Co oznacza, że jest największą baterią montowaną współcześnie w pluginach tego typu. Cała reszta ma średnio baterie o 20% mniejsze. Dzięki temu mamy zasięg na poziomie od 68 do 98 km tylko i wyłącznie na prądzie. Teraz czas ładowania. Około 6-7 godzin realnie z takiego gniazdka w garażu, 230 V. Jest też w opcji taka ładowarka mocniejsza, ona ma wtedy 6,6 kW i ładujecie się wtedy w raptem 2,5 godzinki. Lexus chwali się, że w stosunku do poprzednika zmienił tutaj aż 95% podzespołów. Nie wiem, co to jest te pozostałe 5%, natomiast wiem, że samochód urósł. Jest 2 cm dłuższy od poprzednika, 2 cm szerszy. Niezmieniona pozostała wysokość, natomiast rozstaw osi zmienił się o 3 cm. Istotniejsza rzecz jest taka, że zmieniono rozstaw kół. Tych tylnych o 5,5 cm, a tych z przodu o 3,5 cm po to, żeby była lepsza stabilność podczas prowadzenia. O nią zadbać ma także obniżony o 2 cm środek ciężkości, a także znacznie sztywniejsze nadwozie. Na przykład dach jest najbardziej wytrzymałym dachem spośród wszystkich współcześnie produkowanych samochodów, gdyż wytwarza się go metodą prasowania stali z ciśnieniem 1180 hektopaskali, czy coś takiego. Żeby obniżyć masę, zastosowano dużo aluminium. To jest aluminiowe i to jest aluminiowe. To jest aluminiowe! Aluminiowe, no bo skoro auto urosło, no to trzeba było troszkę też zdjąć mu z masy. Żeby tę sztywność też poprawić, a jednocześnie zminimalizować hałasy wynikające z opływu powietrza, to zastosowano 3 zamki. Raz, dwa, 3. I mają trzymać machę po prostu w miejscu jak trza. Silnik 2,5 litra, 184 konie mechaniczne, ale oprócz tego dochodzą nam jeszcze tutaj 2 elektryki. 2,5 litra pojemności, bez żadnego turbo, tylko standardowo dla Lexusa i dla Toyoty. Duża pojemność, wolno ssący motor. Oprócz niego jeszcze mamy 2 elektryki. Jednego przy przedniej, drugiego przy tylnej osi. Efekt ostateczny jest taki, że mamy 309 koni mechanicznych. O całe 3 więcej niż w przypadku Toyoty RAV4 plug-in, którą już testowaliśmy. Tam był ten sam układ napędowy. Tutaj możecie sobie obejrzeć. I tam było 306 koni mechanicznych. Żeby poprawić aerodynamikę. Tutaj macie osłonę silnika i ona ma takie wgłębienia jak piłeczka golfowa. O, tutaj dobrze to widać. Jest to zabieg celowy, ponieważ tam powstają wtedy zupełnie inne wibracje powietrza, jak zbadano w tunelu aerodynamicznym. Dzięki temu samochód jest lepiej przyssany do drogi, a minimalizuje zużycie paliwa. Poprawiono też znacznie sztywność nadwozia, aż o 30%. Wynika to z tego, że na przykład poprawiono też o 30% sztywność całego nadwozia, na przykład dach zrobiono ze stali. Gdzie jest właściciel tego psa? O wytrzymałości 1180 megapaskali. Cicho tam. Cicho. A śruby są zgrzewane laserowo. Laserowo. Klamka już się, zobaczcie, nie odchyla, tylko tutaj trzeba wsadzić paluszek i jest przycisk i jest zamek taki elektryczny. O. Jakby coś się zepsuło w tym elektrycznym zamku, to jest też cięgno.
Ale ciągno nie działa, bo się nie zepsuł przecież. Co ciekawe, pomimo zainstalowania tej dużej baterii o 18 ponad kWh, dwóch silników elektrycznych, nie zmieniła się względem hybrydowej wersji pojemność bagażnika. Jest tu 545 litrów, czyli o 100 więcej niż w poprzednim NX-ie i jednocześnie średnio o 80 więcej niż w innych pluginach tego segmentu. 55 litrów ma też zbiornik paliwa, czyli też został niezmniejszony, a to naprawdę są takie parametry, które w innych pluginach zazwyczaj się zmniejszają. Pojemniczek plastikowy na kable. Powinny tu gdzieś też być rękawiczki do tych kabli. A kable są dwa, bo nie dość, że jest taki z dwoma wejściami takimi do słupków publicznych, to jest też taki, jakim się ładujemy, czyli też do 230 V takiego zwykłego gniazdka. Tam dodatkowe schowki, aż po sam koniec tam też są jakieś graty. Dobra, tutaj jest jeszcze akumulator, ten taki standardowy, 12V, proszę bardzo. Dla wyrównania mas. Estetyka samego bagażnika bardzo ładna, bardzo przyjemna, wszystko świetnie wykończone. Są mocowania do jakichś siateczek, uchwyty. Jest tutaj co? Haczyk? Jest haczyk. Tu też haczyk. Chowający się w dodatku. Jest gniazdo zapalniczki, jest siateczka. Dziwne jest to. Z jednej strony nie wzbudza zaufania solidnością wykonania, ale z drugiej strony fajne jest to, że to zdejmujecie i zazwyczaj z taką półką nie macie co zrobić, a to sobie składacie na pół i umieszczacie na przykład tutaj pod podłogą bagażnika. O, tam dalej z tyłu. I proszę bardzo. Lepiej zagospodarowano wnętrze i efekty tego od razu widać. Dużo miejsca na kolana, mogę wsunąć sobie stopy. No, to zobaczcie, maksymalnie obniżony fotel. Ja tam bez trudu sobie całe w gumiakach bym tam włożył, w traperach nawet. To jest fajne, to jest. Ogrzewane, skrajne siedzenia tylnej kanapy są. Dwa gniazda USB-C już dla pasażerów są. Do tego gwiazdo zapalniczki. Fajne jest również to, że mam dużo miejsca nad głową. Zobaczcie, jak na chłopa 1,94 m. Pewnie ze szklanym dachem byłoby troszkę inaczej. Cykorka jest. Zamknę drzwi. Jest mi tutaj po prostu wygodnie. W dodatku samo oparcie kanapy ma dwa położenia, gdzie możecie sobie tak siedzieć bardziej pionowo, a jak sobie to odchylicie do tyłu, no to o matko, teraz to już w ogóle zobaczcie miejsce nad głową u mnie. Podłokietnik, cup holdery są. Szkoda, że kanapa składa się w proporcjach 60, 40, a nie 40, 20, 40. Tak byłoby fajniej, bo wtedy można byłoby przewieźć narty i dwie osoby z tyłu, a tak to się nie da, ponieważ się nie składa ta środkowa część i nie ma rękawa na narty. Więc zostaje Wam bagażnik na dach. Dziwne to, czyli plastikowa nakładka na tunel środkowy. Dziwne, ale dziwny jest ten świat. Wykończenie nawet tylnych drzwi bardzo dobrze. Często teraz jest tak, że producenci przednie drzwi robią w lepszej jakości, a tylne w gorszej. Tutaj to jest mięciutkie, tu jest bardzo ładny szef, to jest skórzane, to jest skórzane. To jest nieskórzane, to jest plastikowe, ale na przykład ta wstaweczka jest bardzo ładna i spośród 4 takich wstawek możecie sobie wybierać. I tu też jest klameczka, która jest taka elektryczna, ale jakby zabrakło energii na przykład w akumulatorze 12V, to można też otworzyć ją cięgnem. A tu jeszcze tak się świeci, widzicie? Bo pojawiło się w Lexusie wreszcie oświetlenie kameralne. Ma 64 kolorki i możecie sobie je ustawiać z poziomu komputera. A teraz odpowiedź na pytanie widzów, więc jeszcze raz musimy otworzyć bagażnik. Jedno było pytanie, które nas również zaintrygowało. Brzmiało ono tak, czy tutaj wejdzie wózek gondola. Ostatnio gondoli to używałem dobre 4 lata temu. Albo może nawet 5 i na szczęście już nie mam tej nieprzyjemności, ale mogę Wam zmierzyć 98 cm od oparcia tam na dole, tu do tego miejsca. Jak się dziecko rodzi, to nie wiem, to ma z 15 cm chyba, nie? No dobrze, gondola ma ile? Z 60, 70, dobra, to niech ma 80, no to o tyle, to będzie o tyle, od tej strony o tyle. Wejdzie gondola, wejdzie. O ile z zewnątrz mamy ewolucję, to tutaj mamy rewolucję. W standardzie nie dostajecie takiego ekranu. W standardzie jest taki o przekątnej 9,8 cala, ale już wówczas ma nawigację seryjnie i to taką z aktualizacją darmową w chmurze przez 4 lata. Ten ekran jest albo opcjonalnie, zależnie od wersji wyposażenia, albo w wyposażeniu standardowym. Ma 14 cali i uwaga, jest dotykowy! I ma zupełnie nowy interfejs! Profil nie jest załadowany.
profil gościa włączony, dobrze, ok. Zobaczcie, zupełnie nowiutki interfejs, świetnie reaguje na dotyk, 4-krotnie szybszy niż wszystkie dotychczasowe systemy multimedialne Lexusa. Proszę, pyk, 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 ciach. Tutaj ikonki ładnie ułożone, tutaj wszystko się wyświetla jak w tablecie. Asystent jazdy, nawet co to było tak ładnie pokazane? Przepływ energii, proszę. Wszystko, wreszcie grafika taka jak być powinna, wszystko wygląda jak trzeba. Jednocześnie nie ma już fizycznej klimatyzacji, ale cały czas wyświetla Wam się tutaj taki panel, który jeszcze możecie sobie podnieść i ustawić sobie na przykład, że ta klimatyzacja będzie pracowała w trybie Eco albo odmrażanie przedniej szyby, asystenta klimatyzacji, S-Flow. Jak to zamkniecie, to nadal macie tutaj podstawowe te przyciski do wentylacji, do ogrzewania foteli, do ogrzewania koła kierownicy widoczne i one się nie zmieniają. Pojawiły się też ładne cyfrowe zegary. O, teraz się odpalają. Proszę bardzo. Co więcej, uwaga, pojawił się także Apple CarPlay. I to, moi drodzy, bezprzewodowy. Proszę, zobaczcie, na całym ekranie, a na dole nadal wyświetla nam się bardzo ładnie cała klimatyzacja. Petarda, świetnie to wygląda. Dodatkowo macie ładowareczkę indukcyjną, którą tutaj sobie kładziecie, natomiast nie jest zrobiona ze szczęśliwego materiału, ponieważ telefon będzie tutaj na tym się po prostu przemieszczał. Oczywiście zależnie jeszcze od tego, jaki macie cover, jak on będzie gumowy, to będzie ok. Ale taki jak mój niestety. Ale to jest fajne na przykład. I macie tutaj pod spodem schoweczek, bardzo przyjemnie wykończony jakimś welurkiem, gniazdo na 12 V, USB jest z przodu jedno normalne, jedno USB-C. Oprócz tego tutaj już nie ma nic. Natomiast zobaczcie, jak ładnie znowu jest tutaj wszystko wykończone. O, przyjemnym materiałem tutaj w środku. A sam schowek otwiera się na 2 fronty. Tu jeszcze jakaś półeczka. O, a to możemy zasunąć. Ha! Żeby jeszcze urozmaicić całe te multimedia, to słuchajcie, wrzucono tutaj asystenta, taką wredną babę, jak na przykład w Hey Mercedes, gdzie mówicie zaprowadź mnie na lunch, a ona próbuje Wam zwiększyć temperaturę grzania siedzenia. Słowo wzbudzające: Hey Lexus, Co chcesz zrobić? włącz ogrzewanie fotela. Wyłączenie podgrzewania fotela kierowcy. A, bo miałem włączone, to teraz wyłącza. Dobra. A teraz zobaczcie. Zmienię miejsce na to pasażera. Hej Lexus, Co chcesz zrobić? włącz ogrzewanie fotela. Ustawianie poziomu podgrzewania fotela pasażera na high. Widzicie? Fotela pasażera. Rozpoznaje, czy siedzę na fotelu kierowcy, czy siedzę na fotelu pasażera. I dostosowuje po prostu, nie wiem, gdzieś tutaj ma czujniki widocznie jakieś, które wiedzą, kto mówi. Mało tego, nie musicie mówić hej Lexus, że jeżeli kojarzy Wam się to z Mercedesem. Możecie sobie to zmienić, na przykład na cześć Lexus albo customowy włączyć. Wyrażenie niestandardowe może być trudne do rozpoznania. Wybierz słowo wzbudzające, które jest unikatowe i łatwe w użyciu, ma więcej niż 3 sylaby. No, nawet jest polska czcionka. Subskrybuj karoserię. Co chcesz zrobić? Mamy tu też wreszcie także cyfrowe te wskaźniki tutaj, porządny, duży wyświetlacz head-up display oraz konfigurowalne te przyciski. Da się to pokazać? Macie też w końcu porządny head-up display duży i sensoryczne te przyciski. I zobaczcie, co się dzieje, jak kładę tylko i przesuwam paluch na tych przyciskach na kierownicy. Wyświetla mi, co naciskam, a potem tylko jak to naciskam, to się dzieje. I to samo z tym drugim, tu. Wow, fajne, nie trzeba odrywać w ogóle od drogi wzroku, co więcej można je sobie programować, czyli te strzałki będą robiły różne rzeczy, takie jakie funkcje im przypiszecie. Oprócz tego, że mamy tutaj taką dużą tę baterię, te akumulatory odpowiadające za napęd silników elektrycznych, to jest też pompa ciepła i Lexus twierdzi, że to jest jedyny plug-in na rynku, który ma seryjnie taką pompę. A co ona daje? Ano tyle, że jak jest zimno na zewnątrz, to odzyskuje ciepło na przykład z baterii albo to ze środka. I efekt jest taki, że nie spada znacząco zasięg w momencie, kiedy macie ujemne nawet temperatury na zewnątrz. Domyślnie, jak uruchamiacie Lexusa i jest naładowana bateria, to zawsze jest w trybie EV. Mówią Japończycy wprost, on ma już tak duży zasięg i takie osiągi na tej samej elektryce, że tak można jeździć na co dzień, więc jak wsiadacie, to niczego nie pstrykacie, ale jakby przyszło Wam do głowy sobie popstrykać, to możecie sobie tak wcisnąć na przykład ten przycisk tutaj i wówczas jedziecie w trybie HV, czyli hybrydowym, takim klasycznym, tak jak Lexus NX 350h jeździ. Wówczas oszczędzacie energię w baterii po to, żeby ją zużyć na przykład jak wjedziecie do miasta.
tutaj jest drugi taki przycisk, Auto HV, czyli samochód sam decyduje, kiedy będzie w jakim trybie jechał. A jak przytrzymacie sobie ten przycisk tutaj jeszcze, to macie tak zwany Charging Mode, czyli samochód doładowuje akumulatory z silnika spalinowego. Teraz jest nieaktywny, bo mamy baterię naładowaną do 93, 4, może 5% i pokazuje nam zasięg tylko na elektryce 57 km w tym momencie. A tu możemy sobie obserwować zużycie energii 25,7 kWh. Zobaczcie, wciskam i po prostu jadę tylko na elektryce, mimo kickdowna nie włącza się silnik spalinowy. Dlaczego? Bo Japończycy mówią, że już tutaj ta elektryka jest tak mocna, a dynamika tak wystarczająca, że nie potrzebuje dodatkowego wspomagania w trybie elektrycznym na motorze spalinowym. Dopiero jak sobie wejdziecie w to Auto VHV i wciśniecie, no to poszedł. Dobra, a teraz pytanie od Was, od widzów. Bo od niedawna u nas na Instagramie, znaczy u mnie na Instagramie, Łukasz Bąk Karoseria, możecie zadawać pytania na temat samochodów, które będziemy nagrywali. Czyli na przykład jego nagrywamy dzisiaj, jest niedziela, zostanie opublikowany w piątek, ale wczoraj u mnie na Insta mogliście zadawać pytania i tak teraz będzie w przypadku każdego samochodu. No, więc pytanie brzmiało, co z bateriami? Lexus daje w zasadzie nieograniczoną gwarancję na akumulatory pod warunkiem, że serwisujecie samochód w ASO regularnie tak jak trzeba. Wówczas macie 10 lat gwarancji na akumulatory albo, no w zasadzie nie albo, bo nie ma tam ograniczenia kilometrowego, a takie faktyczne to chyba 1 000 000 kilometrów. No więc umówmy się, kto w 10 lat przejedzie 1 000 000 kilometrów NX-em 450H+. Teraz zobaczcie, z takiej spokojnej jazdy, tam 2 przyspieszenia, mocniejsze wbicia pedału gazu w podłogę, mamy spalanie 23,5 kWh. Bateria to 18 kWh. Więc spokojnie już widać, że robicie jakieś 70 km, jak ona będzie naładowana do pełna, jadąc sobie spokojnie bocznymi drogami. To naprawdę świetny rezultat. A w mieście ponoć, jak jest optymalne są warunki, czyli nie wiem, 19-20 stopni na zewnątrz, jak jest spory ruch, jak dużo hamujecie i rekuperacja odzyskuje energię, to podobno można się otrzeć o 100 km jazdy wyłącznie na baterii. Oprócz tych trybów, które macie tutaj, czyli hybrydowy, automatyczny, elektryczny, doładowanie, to macie też tutaj pokrętło z trybami jazdy, na przykład, proszę bardzo, Eco, Normal, Custom, Sport i Sport Plus. No i to oczywiście zmienia różne nastawy, reakcje na dodanie gazu, na reakcję na kręcenie kierownicą, a do tego w wersji F-Sport, taką jaką my teraz mamy, także zmienia się charakterystyka pracy amortyzatorów, bo mamy tutaj AVS, czyli adaptacyjne te amortyzatory. I co Wam powiem, to Wam powiem, ale rzecz, która najbardziej się zmieniła w NX-ie, to sposób, w jaki on się, kurde, zaczął prowadzić. Ten niższy środek ciężkości, ten zwiększony rozstaw kół z przodu i z tyłu, wow! Praca zawieszenia tutaj, tego układu kierowniczego, to się stał samochód ze sportowym zacięciem NX, silny aż posiniał. Świetnie wybiera wszystkie nierówności, doskonale reaguje na każde polecenie wydane kierownicą. Żaden Lexus do tej pory tak nie robił, nawet kurczę w tych sedanach, więc poprawiono układ kierowniczy i to sterowanie tutaj niesamowicie. Cały czas macie kontakt za pośrednictwem tej kierownicy z tym, co dzieje się z przednimi kołami na asfalcie. Jest to zdecydowanie bardziej w stylu BMW czy Audi niż Lexusa. I zobaczcie na mojego banana, to mnie po prostu cieszy. Subskrybuj karoserię. Co chciałbyś zrobić? Pokaż zużycie paliwa. Najnowsze zużycie paliwa to 0,6 litra na 100 km. Dobra, to teraz tak, wejdziemy sobie na chwilę w tryb hybrydowy i wyczyścimy zużycie paliwa. Po to, żebyśmy mogli sobie sprawdzić na autostradzie, ile będzie zużywał paliwa w trybie hybrydowym. Czyli zakładając, że rozładowała nam się bateria, a jedziemy gdzieś dalej, poza miasto, kilkaset kilometrów mamy do przejechania. I zobaczymy, jakie wtedy będzie zużycie paliwa. Natomiast co ciekawe, zobaczcie, on pokazuje zużycie paliwa albo zużycie energii zależnie od tego, w jakim trybie jedzie. Jak jedziemy teraz w trybie EV, też zresetowałem to przed chwilą, przed przyspieszaniem, to pokazuje zużycie w kilowatogodzinach. Ale jak wchodzę w tryb hybrydowy, to zaczyna pokazać zużycie paliwa
w trybie hybrydowym. Ciekaw też jestem, ile maksymalnie jest w stanie pojechać w trybie elektrycznym, bo pamiętajmy o tym, że na przykład ja mieszkam pod Warszawą, a jak mieszkam pod Warszawą, to chciałbym dojechać do tej Warszawy na elektryce, tam się nie ładować i wrócić sobie do domu znowu na elektryce. I czy jest to osiągalne, tak, żebym nie był zawali drogą na autostradzie albo na ekspresówce? To ile pojadę maksymalnie? Podoba mi się wykończenie. Jest tutaj tak jakby, użyjmy tego sformułowania, nie wiem, ciemniej, o, tak bardziej elegancko niż w poprzednim NX-ie, ale materiały pozostały perfekcyjnej jakości. Zobaczcie, jakie to wszystko jest tutaj mięciuteńkie i przyjemne. Dopiero tutaj ten schowek jest taki bardziej plastikowy, ale w środku ładnie, o, wyłożony materiałem przyjemnym w dotyku. To jest mięciutkie, to mięciutkie, tutaj. Sporo jest tego piano tutaj, o, w tym obszarze. Mniej jest na szczęście tutaj wokół nowej zupełnie przekładni biegów. Tutaj te klawisze też są piano, ale wszystko to wygląda ładnie. O, tu mamy schoweczek, tu mamy ładowarkę indukcyjną, tu mamy jakąś półeczkę, mamy USB-C, mamy USB zwykłe. Na szczęście niektóre klawisze pozostały klawiszami. No, mamy nawet jakieś tryby jazdy terenowej. Że niby udałoby nam się, tak, pojeździć im w terenie. Niestety Niemcy zabronili nam to sprawdzać. To jest samochód pokazowy. Dobra, zobaczmy, ile pojedzie na elektryce. Według producenta to 135 km na godzinę, w sensie według Lexusa, nie naszego producenta. Już mamy 134, 135, tutaj pali się kontrolka EV, taki samochodzik, co znaczy, że ciągle jedziemy na elektryce, a mamy już 142, 143 pojechał. Słuchajcie, to oznacza, że naprawdę całkiem dobry wynik, jak na plugina. Natomiast został też lepiej wyciszony niż poprzedni NX, ponieważ słyszę tutaj tylko i szumy, pamiętam. Natomiast wydaje mi się też, że przyłożono wreszcie wagę do lepszego wyciszenia wnętrza. Bo szumy słyszę, owszem, ale dobiegają tylko tutaj z tych przednich słupków. A teraz uwaga, jesteśmy w hybrydowym. I dopiero gdzieś tam na samym końcu słychać, że załącza się ten silnik spalinowy i faktycznie zaczyna głośniej pracować. Ale też został dużo lepiej wyciszony niż w poprzednim NX-ie. Pojawiły się tu ewidentnie dodatkowe materiały wygłuszeniowe pomiędzy komorą silnika a wnętrzem. Uwaga, wchodzimy w zakręt silny. To co mi się... Ale zobacz... Słuchajcie, niesamowite. Tutaj nie ma w ogóle podsterowności. Uwaga, i wchodzimy w zakręt. Raz. O, teraz dopiero się pojawiła. Przy mocniejszym szarpnięciu i przerzuceniu masy. Czuć było, że tutaj z przodu mamy więcej tych kilogramów niż tam z tyłu. Choć tam siedzi silny i powinien troszkę to równoważyć. Ciach. Ciach i ciach. No, szybki. O, tu już więcej tej podsterowności. Tak. Connected. Łączy się z satelitami, włączymy sobie tryb Sport, ale nadal będziemy tylko w trybie EV, czyli elektrycznym. 60. Ale sprawnie mu idzie. 100. Zobaczcie, 10,53. Od 0 do setki wyłącznie na bateryjce i na silnikach elektrycznych. Dobra, to teraz zobaczymy, jak sobie włączymy tryb hybrydowy, o, tak jak teraz, jak sobie wrzucimy Sport Plusa i jak wyciągniemy z niego maksa. Producent mówi, że przyspieszenie do setki to 6,3 sekundy. Ciut ponad 6 sekund. Bardzo dobre jak na tego typu SUV-a. 60. Dobry jest. 100. Proszę bardzo, wynik prawie fabryczny. 6,27. Czyli byliśmy nawet o 300 lepsi niż fabryka. No dobra, to teraz czas odpowiedzieć na jedno z Waszych pytań. Ile osiąga na wstecznym? Co ciekawe, na wstecznym może jechać tylko i wyłącznie na elektryce. Uwaga! Zobaczymy, ile na tej elektryce pojedzie. To już jest max. 60. O, 60! Dobre, 66 na godzinę, ja pierdzielę. 66 na godzinę na wstecznym. Można w tym aucie zarobić mandat jadąc na wstecznym przez miasto. Sprawdzamy teraz przyspieszenie od 0 do 60 na wstecznym.
Jak usłyszę 60, to przestaję. 60. Jest. Proszę Państwa, Lexus NX 450H przyspiesza do 60 na wstecznym w 4,67. Co ciekawe, te osiągi pozostają takie same nawet w momencie, kiedy rozładuje Wam się akumulator, ponieważ on się de facto nigdy nie rozładowuje do końca. Zostaje w nim około 20% energii po to, żeby cały czas samochód mógł jeździć jak tradycyjna hybryda. I Lexus, tak jak było w przypadku RAV4 i tutaj chwali się tym, że to zużycie paliwa podczas jazdy hybrydowej jest dokładnie takie samo, jakbyście jeździli zwykłą hybrydą, bez tych wielkich baterii. A to efekt tego, że mają mega dopracowany cały ten układ. To jeden z nielicznych pluginów, w którym w trybie elektrycznym mam podobne wrażenia jak z jazdy klasycznym elektrykiem, czyli ten moment od dołu, brak tej zmiany biegów, bo na przykład pluginy, które mają klasyczne skrzynie automatyczne, one nadal zmieniają biegi i czujecie, jedziecie takie 40 i tą zmianę biegu, a tutaj dzięki temu, że zastosowano tę skrzynię bezstopniową, to tej zmiany biegów nie ma w ogóle. Dlatego wrażenie jest porównywalne z jazdą klasycznym elektrykiem. I zobaczcie, i teraz nie włączył mi się jeszcze właśnie tryb hybrydowy, tylko cały czas rozpędzam się na elektryce i 120 w momencie, kiedy włączałem się do ruchu. To robimy tak, że sobie tutaj wchodzimy w tryb hybrydowy, tu sobie wyczyścimy te dane, OK, i teraz jedziemy w trybie hybrydowym, czyli podtrzymuje nam baterię, ona nie traci swojej energii po to, żebyśmy jak dojedziemy do tego miasta mogli tam sobie ją wykorzystywać i nie smrodzić, nie hałasować ludziom, a teraz jedzie sobie w trybie hybrydowym. I co, ile ustawimy? 130 ustawimy, tak? Proszę bardzo, ciach, o, 128 jest nawet, dobrze. Maksymalna prędkość dla wersji plug-in, tak przy okazji, to 200 na godzinę, dokładnie taka sama jak dla hybrydowej. No dobra, jadę cały czas w trybie hybrydowym. Silnik spalinowy non-stop pracuje, tutaj nie ma kontrolki, widzicie, nie pali się kontrolka tego samochodziku z napisem EV, co znaczy, że non-stop działa tutaj spalinówka. I zobaczcie średnie zużycie paliwa, 7,1 litra. W tym trybie hybrydowym, jakby przyszło Wam jeździć, nie wiem, bocznymi drogami albo po mieście, bo zapomnielibyście go naładować, to będzie palił, nie wiem, z 5,5-6 litrów. Teraz zjechaliśmy na chwilę na bok i 6,8, proszę, spalanie już. A oszczędzam sobie energię, żeby wjechać sobie do miasta i potem jeszcze na elektryce sobie kawał drogi przejadę. Tylko, nie zużywając nic paliwa i nie będę smrodził ludziom i hałasował. Dziękuję za uwagę. Lexus długo kazał czekać na pierwszego plugina. Robili te hybrydy przecież przez 20 lat. I tylko je delikatnie rozwijali, a o pluginach nie myśleli, chociaż niektóre firmy już je 10 lat temu zaprezentowały. Ale jak weszli na rynek z tą technologią, no to, jak to mówią, konkurencję. Taka jest prawda, naprawdę. Zgadza się tutaj i zużycie energii, i zasięg tylko i wyłącznie na elektryce i zużycie paliwa w momencie, kiedy ta elektryka się rozładuje. Po prostu kompletny wóz i idealny na współczesne czasy, kiedy jeszcze nie dorośliśmy infrastrukturalnie przede wszystkim do samochodów elektrycznych, ale już też na czasy, kiedy czas zrezygnować z tradycyjnych samochodów spalinowych. I to auto po prostu idealnie taką rolę tego pomostu spełnia.